Nkatho cia mwanya mono kiwe mutegeri wa Weru TV nontu bwa kwona kaanya ga kwatana baatwi ki mubango yu, na aria tukethira tukumuretera kana tukimurika rwono rwa mwanya rwa kuma ki utumiri bwa ndawa cia mbugita mwanka uturo kwagira. Mworoto ni utiritwe kwithira twikwariria na ukwoneria ati rugendo rwa kwithira ukicincia uturo bwaku na ubwagirithia irwithira rukiumbikana, ethira aki ukethira wiciitikiria. Mbitwa Winnie wa Kinyero, karibu sana. Karibu sana. Okay, asante. Witawa atia? Riitwa riakwa ni James Mwangangi wa Elijah. Yeah. Yeah. Na umite? Uu mpumite rutere rwa Meru rwitagwa Charia. Imenti Central Constituency. Yeah. Imenti Central. Yeah. Oh, wow, karibu sana. Ndenda tukumekie rugendo rwaku kaita karia warikia utumiri bwa ndawa cia mbugita, no tukie nyuma anini, utumenyithie riri rongwa na i ndawa iriku maybe cia utekete kidogo. Okay. Thank you for the question. Yeah. Ndawa cia mbugita kana cia kulevya, nae riitwa riu ndawa cia kulevya, mbuga ndomba kwithirwa ni na different idea, nontu ti in my life, kana maishene jakwa, iria ciitagwa ndawa cia kulevya, ntatumira. Ni iriku watumire? Iria ndatumire, nchobi. Yeah, yeah. Yes. Iri riu endi watumaira nchobi, utwikie nyuma anini. Thank you. Okay. Ka uturone bwakwa kuma ndi cukuru, primary na secondary. Nontu ndari secondary igita ri twari na form 4, oikia form 4 ugeta form 5 na form 6. Yeah. Mbere utonya university. Na indi uturone bwakwa bwa secondary school, ntatumira nchobi buru. Nya kethira one of my parents, my mom, natumaira turi ana. Indi nachokire aronoka areta kanisene na arabua. So nandi uni, ndikurikia form 6, yeah, ndaetwa Kenyatta University. Na irio ndambiririe gutumira nchobi. Wi university? Ndi university. Nontu that time naku, thirikari ni yatwejaga mbeca cietagwa boom. Boom was, ciari mbeca cia pocket money kind of. Yeah. Na mbeca iu itari na ngugi ingi. Icia kwimenyera kugura nguo. Arafu naara university, igita ntiikitha riu gukari thaa ii, igita riria, yeah, itwa aritwa ibakiri inya bar yetagwa student center, igwita kunyua. Na freedom nayo gwatuika ni areo. Ari na nthaka batakanagua kuriunganira. I throughout. Yeah. Na freedom iu ntiye nkamita ata na Kimiru. Yeah. Ni etumaga aritwa babaingi bakanyua. Yeah. Na number two, kiria ki kiari na maana in our time university, ungaki ni ukuruke igerio. Warikia ukuruka igeranio biria bukuthithirua, jau jangi inya ukenda gutumira kiria ugatumira, guti thina. Na irio ndambirie kunyua nchobi. Na indari very excited nontu background yekwa, kana aria nciariri, aciari tubatari na uwezo bubwingi uria na ndathomete a thina. Yeah. Na aja imbonere mbeca inyingi, na iciakwa uti muntu gunkania. Starehe, starehe. Starehe ciakwa bura kenda. Na irio ndakundire gacobi bwega, ndi university. Riu wi cukuru, na ukwambiriria gukunda na ukunda, ni ugu affect mathomo? Bahati ni ati nchobi iria ti ja ii kunyua nandi cia ibango. Ciari iria cia michuba cia kuma Kenya Breweries, Tusker, Pilsner, ti kunyua nandi tuka, although the same Kenyatta University neighborhood. Yeah. Ikwari na ga place getagwa KM. Gwatonyera gichochorone, na au KM ikwendagua inya kanga. Na tuchobi tungi twa ibango. Na bado ukwona muritwa na kuma university ageta kunyua nau tu twa ibango. Utetire ugakunda? Oh, nandi. Mpendete kwaria uma. Yeah. Ndireta ono. Nio ndamenyere getha gwitagwa KM. Na starehe iria ciino, or rather iria ciari no that time, inkuruki iria tukwona university naria, nontu naria university kwina heshima. Naria guti heshima inya rino. Yeah, sure, sure. Yes. Kuu indetire na indanyunya no. So, indi ntiumba kumimbia itumaga, gutiro ndagwa kigerio. Yeah. Tukirie exam no ngukuruka. Iu niyo requirement yaki. On the other side ya KU, kwina Kahawa Barracks. Yeah. Itwetaga kuriunga Kahawa Barracks, na kwanja nchobi yao i rahisi kidogo, bei. Itwetaga tukanyuira no, na twakamata inya michuba tukareta na aba university. Riu gwakari uu. Indi ukiuria giaku uria, itampa affect, yeah, performance, kana inya kiafya at that moment. Kuri o yachokire nandi ntukira. Twite o mpala, o mpala, mwanka tukinye uu yejire kuthukira. Watumira for how long? 3 years. 3 years. Nontu I was in the university for 3 years. Yeah. Alafu, wi kuma university bado weta mbere na kumitumira kana niwejire guchenjia? Gucenjia kwijire so much later, mbere, kanja mpambe choke the first part ya kiuria giaku. Au kwanza, au yejire gutabarikia. Nandi, after university, by then, yeah, kuringana na course iria ndatikaga. Wabithagia course iriku? Ndathithagia Bachelor of Arts, majoring in English na literature. Oh, wow. Kiswahili na fasihi. Lakini more so in the university, guti lugha, ni fasihi. Kuthoma mauku na kuchambua. I had a chance ya gutirimana inya akina Professor Nyaigoti Chacha, bo wandikaga mauku. Now, ndi kuma university ndatumirwe guntu gwitagwa Voi, ndi mwarimu. Gwitana Voi Secondary School. Nandi already, ari mbeca cia kwewa i thirikari ngutumaira. Nandi already I have my own money as a teacher. Ukuma mushareni. Mushareni. Na freedom nayo ingi, I'm with my fellow teachers. Twarikia gwitana thaa cia ugoro, tugeta kirabune. Kuririkana na antu angi gwetagwa Total Petrol Station, kwina karabu kethara kari o Voi. Au nio twetaga kunokia mathuganio thaa cia ugoro. So, ndakarire Voi ndi mwarimu for 2 years. Ngikundaga every day thaa cia ugoro. Murungu atethia ndona transfer ya gwita guntu gwitagwa Othaya, Chinga. That is in Nyeri. Yeah. Yari close transfer. Na indeta gwitana no cukuru witagwa Joseph Muraya Kairo Secondary School. Nai nau ndanyua nkuruki, i guntu gwa mpio. It's very cold. Yeah. Area yaandagwa majani. Na nontu kuria i guntu kwa, I'm not a tribalist, ni wa Kikuyu, yeah, wa kuu ndio natives. Yeah, yeah, sure. Nani mai riitwa riakwa ti ria Kimiru. Riitwa Mwangangi ti ria Kimiru, ni ria Gikamba. So, walinipokea kama Mkenya. Na baigua ndi kwaria Kimiru, bampenda mono, nontu nditana aana bao. Yeah. Na irio ndejire kumenya gwi tuchobi twitagwa karubu. Karu? Karubu. Karubu. Karubu ni traditional liquor ya nau wa Kikuyu. Na anga ni untu bwa mpio, I drank so much. Indi bahati mzuri, ntanyuia igita ria ngugi. Wakati niko kazi, no. Lakini baada ya kazi, na the only thing I can share with you, na ategeri ba Weru. Ba Weru TV, ni ati I had one stupid problem. Mbaria gachunku kau. Yeah. Ngite stupid problem. Yeah. I have always, yani, ntwire kuma ndi secondary kwenda gutuika number one. Na ima inya ndi primary, nteja number two kirasine. Nkurite nkeja number one. Yeah. My elder brother twari niwe cukuru, the same time, ndaeja one akaa two, kana ndasireki akaa one kaa two. So, ndikwambiria kunywa nchobi. That was a stupid problem I had. Kwenda gutuika number one inya kimunyuire. Ntendaga gutuika kwi muntu ugancina kunywa. And I was carelessly proud of that. Yeah. Ati you number one, ulevi. Na riu nio thina yejirire yakwa. Kwenda gutuika number one ya kunywa nchobi. Ya kunywa nchobi. Yes. Na the only advantage yakwa, apart from gwita na my subject, literature na English and all that, indachokire university, indathomete mantu ja music. So I took up the responsibility gwita na aritwa music, mantu bwa music festivals. Ani Murungu antharima mono so much. Ndakuchia na bakwa ndaba train. Igita ria music festivals. Inkuririkana ndatrainaga cultural dance, class 8, 16 J. That was a Kikuyu cultural dance. Na itwa qualifyire mwanka nationals. Mwanka ndaikia aritwa bakwa KICC Nairobi. Wow. So I was very happy about that. Kwanza inya kwinirwa kuria, I was so happy. And inya aciari bampenda nkuruki. And my fellow teachers. Yeah. So, tucoke mantune ja minyuire jwa nchobi. It happened, ndi kuma bo indeta nau Nyeri. Nindonere mwari umuthongi, yeah, na ndagurana. Nayo twaitana nwe, ejire the same school I was in. Twaitana nwe the same school. She was single, I was single, twagurana. Aumite family iti nyunya nchobi we. Na athomi o yaani aumite, athomaira Egerton University. Yeah. So I was proud of her. Indi atendaa munyuire jwakwa ja nchobi. Au nio nai mantu jathukaira. Nontu ndeta kunyua, nkeja nja, nkeja nyomba nyuite thaa 3, yeah, cia utuku. Nkethira arugite tubia kuria tu tuthongi, lakini na complainaga ni munyuire jwakwa. Nani utiu ndonaa kuthuki nontu ingwitana bwega. That is what I can say about munyuire jwakwa nau bwa Nyeri. Na inongo. Bwendelere nwe kana akunoga? Kambuge uju. My dear wife uu, tukurikia kurara na twariunga gwetu nja, Meru, nethire mantu mageni kiwe. My sisters, baria bari o bairi banthingatite, ini mukuru kibo. In fact, bathatu. Bonthe bari America. Na umwe Australia. So mwekuru okwa nendere kumenya kethira no mutethie. Abanjoini America ete akathithia masters degree. Ndamwira, "It is very easy, uni nkamutethia." Na indaririe na one of the husbands ba my sister. In fact, i muchunku, one of my sister ati aguri muchunku. Witagwa David Brenchley. Ibo bambirire KEMU, Kenya Methodist University. Na natetherie my wife, na arona scholarship, na eventually netire university itagwa Oregon State University, gwita kuthoma. Na before ete, No ndamwandikire inya itagwa recommendation letter. Na akurikia gwita Oregon, akurikia gwita America, au nio thina itonyerere nandi. My life. Munywire jwakwa jwathuka. Wendelea kunywa. Nendelea kunywa na kwanza na njira iti bui. Na njira iti bui atia? Ni iti bui uju. Ati, indagwatirwe gintu gitagwa depression. Na depression ikingwata, aria ingwatire, ka twageragia kinya ningwa uria mpumba gwita US kujoin my wife. Okay, nantigite na twana twiri, twari tukwewa ana bairi. Nandi the process uni gucwa visa ya kumujoin in the US. Au nio nandi ndikwatwa visa for the first time. Ndona jaka it will never be possible igwita. Na kiria gituma mbatwa visa, American embassy very strict. Mbere ndeta kuthithia interview nyuite. Nayo interview iria kwanza you do the, utitonya obicine, American embassy, ugita kuthithia interview, gustampirwa passport visa, you do it through the window, ndiricene. Na ndaurirwe kiuria kimwe, and I was not prepared, na guti muntu umpreparete how to answer the questions. Ndarumire kuurua atiri, "James, what are you going to do in America?" Kana ni ya Kimiru, imbi weta kuthithia America? Na nikiaretire ndaugire, "I want to go and join my wife." Nderwa, "Wait for her, she'll come back." And that's all. A very short interview, but with a lot of impact. Yeah. No me, bakurikia kuuga, "Wait for her." Guti, tumitaga atia, guti appeal unless you apply next time. Na inda apply once more. But the results were the same. Eventually, I gave up about going to America. I became frustrated, na ndagwa kaba inya nyuite nchobi. One, my wife ena ara na guntumira mbeca in terms of dollars. Aja ndina mushahara jwakwa. So, ndakombaini, nka over drink. Na ngacoka nkona future iria ndirathuganagia Ikura. Ikura. So, riu gwakinyire igita rimwe, principal wa that school enda itana aandikira TSC baruga, abera mwarimu na kunywa too much, munenkere transfer. Ontu we ngwa mwenyewe atiumba kun transfer. A recommend my transfer. Nda transfer ba cukuru itagwa Muguru Secondary School i Murang'a. When I went there, ndigwita no. Ndageria concentrate, gwitana kwarema. One, ndina ka notion. My wife ari America, one day akeja, na ntumire mbeca ciawe guntongia. Ka notion kau kari o. Number two, depression iria uni ni nkunyamara mentally. I'm not comfortable nkunywa nchobi. Yeah. Riu ndigwita no nkuroka inya kunywa very early in the morning. Nandi au no urebi bwatonyerere. Kurokaira nchobi. Gwitana kwarema. In fact, what happened, I deserted. Mugambo jwa Gichungu, desertion, igutiga ngugi. Na indi utiga, indakunjire into biakwa biria nkumba ukamata. Ndendia TV. TV ndagurite a lot of money, ndamiendia kintu tikio. Wina into bingi na music system ndendia. Itanda, ndatiga nguo aki ndakunja, ndaana mwanka gwetu Charia. Na mbere ma ntirorirua, indagurite, indari na ngari Nissan, indagurite Nissan. Matatu. KZU, I remember the number. KZU 551. Nayo ndendia, ndenderie makanika. Naende kwana nja, mushara bado, miraculously, mushara ijo atonya in my account. Na my wife bado no aguntumira some coins. Naende kwana nja ngugi ekwa yari kunyua tu. Urevi bwa waga. Yeah. Yeah. Na wakinyire baamua, okay. Ina wachinchire na nati waigire guchinchia briefly? What happened? Kuri o gwakinyire, my wife uu, ntienga ni ati amenya. Ino ntu gutumba kwitha mwekuru kuma antu jamwe. Inya antu no bomwira, nampandikire baruga, yeah, ya divorce. Nio mantu jambirie kuthukira nandi. Na baruga iu ya divorce, I remember, nkuririkana uria yaandiki. Yareterwe ni one of the brokers ba lawyers. Na kuna untu twathithite nawe muranu, twathithiritie kwa jwita kwa jwa DC, Murang'a. No baruga yaumire. Nderwa, "Come to Murang'a High Court to sign for the divorce papers. And even if you don't come, the divorce still remains." You know language here, legal jargon. Na irio ndategere ndori inya my friend. Kwina aja gani mbita Murang'a gwita sign divorce, na yaandiki, even if I don't go, the divorce remains. And ono ti maana. I never went. Indamenya divorce, mioka, my marriage is gone. Nawe nari akujukia inya na eta abo America. So I was just there alone. Riu ntetire gusaina. From there, nae gucokia kiuria giaku in a bigger way. Iu yongera an insult to an injury. Munywire jwakwa nandi jwathuka, na indi nyuma out of frustration. Hapa sina family, sina kazi, niko peke yangu. So, ndatiga inya gwita kirabune. Na ndambiria kunyua tuchobi turia turaisi. Na, in fact, to an extent, gutuika nandi o kenda mpumba ku finance munywire jwakwa. Na teaching profession yurire. Ngugi ya teaching utio. Yeah. Nandi ni baruga. O ja bangi. Na indaikiria uni nya ntithomete, inya degree yakwa yatuika ya utheri. Na nkaroka gwa antu kuromba ibaruga bia kurimia. Na kibaruga, of course, 300 ja 50. 350 itiumba ku finance muchuba jwa Tusker kana whatever. Kenda uria ibutonya. So what did I do? Kwi chuchuba tukwendua, although kisiri. Mbua buraigua. Toki. Ntigweta uria twitagwa nontu ntina rutha ruu. Indi twitagwa tuchobi twa ibango. That's all. Ndenderere, ndenderea. Mwanka nandi, one of my sisters, babwa Berongo, uu ukuri muchunku. Niwe wapenire kwija nja. Nawe nari na all information ciakwa. Yeah. Nae nombirire twakara nthiguru twaria, ambira agicoka America. Agatiga ndigwita guntu gwitagwa rehab. Ndamuria, "Rehab kuthithia atia?" Nani bahati mzuri kwi mauku, o wife uria upandikire divorce, kwi mauku nya antumaira. Kia nyumwira itagwa AA. AA means Alcoholics Anonymous. Na antumirite inya ingi itagwa The Big Book. Na psychology ingi ndathomathoma kidogo, nindaigitue gintu gitagwa denial. Yeah. Denial ikurega uuma. Na indari na denial. Kurega yaani ndi murebi na ndiwe. Na my sister uu ombira mantu ja rehab. Ndamuria nkathithie mbio rehab. Uria ndo ndamaticha, no ngombite nkabaitane. Atheka ambira, "Wewe ujinga bura wewe au, tiga. Nticoka Amerika utiambite gwita rehab." Na ena ku kwina family friend witagwa Benny Rogers, kwina waiji. A very good guy. Na irio ndetikiririe, na ambira atanipeleka. So the following day, ntuku ndetikairia kwari Saturday, indi the following day ndamwire irio ngeta nontu ntari prepared. The following day kana ntuku iu ithingatite kwari Sunday, thaa 1 cia rukiri, Mbeni ambijira na ngari ewe. Tweta through Mati Road. Tukinya akui na town antu gwitagwa Maize and Produce, twagwata njira gwita Nkubu. Nae twikinya akui na Kariene. Ndaburia mbe, ka twitite ina rehab itura? Ambira twitite Nkubu. Ndamwira sawa. And it happens, form 1 mwanka form 4 ndathomaira Nkubu, Nkubu High School. Yeah. So, iria nkwerewa. So, tukinya Nkubu, anthithiria shopping. Nguo. Yeah. From there, nakwerwa ina atwitite. Aringa inya thimu. Yeah. Ki manager wa that rehab etagwa Ken Mureti. Twikinya ngitine twarugurirwa. Ngitega kwina kibao kiandiki Harmony Therapy Center. Okay. Na indendaa kumenya exactly. Yeah. Nimbi endeleaga na rehab. Ndathuganagia ni antu ba nkoma aki baigu. Kiki, riria ndatonyere, ndatonya exam, mwera administration, mwera kuadmitwa. Ndanenkerwa form, ndasaina, twarangia. Na after admission, ndaikua antu gitandene, antu a kurara. Then from there, kwira my friend acoka. Irio ndatigire antu baria tu ngukarania abo kuu rehab. Ndona kwina o type ithatu. Kuri antu bena unthu. Bwa rebi uti bo bwiku nontu wijire nutonyere kuu uti nchobi kana thigara kana any drugs. Indi kwi bo banyangire. Ukona inya antu bathuki biongo buru. Na kwi bangi, metiji wi murebi, nchobi ithira kiongo nurebukaga ukaaja ka wi nomo. Inya bongwa beku. Yeah. Yeah. Kona mathaa yetu ya kuthira, thaa ina atia wita? Then, thank you. After 3 months, ndi rehab ikuthira. I was offered a job by the same management. Ndaerwe ngugi, ndambire kwirwa noke 1 week. Kiumia kiria kimwe ndaana, ndacoka kairi ngugine, I remember tariki 27 cia October. Na thaa iji ngwita ngugi cibitari itagwa Harmony Family Hospital. Iku ndi ngugine. Yeah. Na ngugi iria nyingi ni caretaker. Oh, okay. Yes. Thank you nontu bwa kwona kaanya ga kutwikia ki rugendo rwaku, ibo kenda twatiira kinya muntu uria ari nja akoona ati rugendo rwa kuumbana irwithira rwi possible, ethira muntu akethira agitikiria, na ndina mma kinya muntu egire Weru TV agetikiria kinya we kinya makinya ya kwithira akiagirithia uturo bwawe. So, thank you so much. Tukui bwega. Nkatho cia mwanya mono kio mutegeri wa Weru TV kwona kaanya ga kugwatanira baatwi ki mubango yo rugendo rwa mwanya mono rwa kuma ki utumiri bwa ndawa cia mbogi ta mwanka uturo kwagira, utiira kinya we nukwithira ukirekana nchobi ukunyua na ukethira ukiagirithia uturo bwaku. Mbitwa Winnie wa Kinyero, ithira wina kaita kea.